Helo bawb, fy enw yw Jess, a dwi'n gweithio i Wobyr D Cyfedyn. Mae'r fideo yma'n trafod popeth am Wobyr D Cyfedyn, neu DofE, a sut gallwch chi gymryd rhan. DofE yw gwobr mwyaf blaenllaw y byd sy'n dathlu cyflawniad pobl ifanc. Mae'n ymwneud â herio'ch hun, cael hwyl, a datblygu pethau fel gweithio mewn tîm, hydef, a datrys problemau, a fydd yn eich helpu i fagori yn eich addysg a'ch gyrfa yn y dyfodol. Mae'r DofE yn agored i bawb, efallai bod chi eisoes wedi cwblhau eich gwobrefydd ac yn barod am eich her nesaf, neu efallai mae'r wobyr Arian yw'r ffordd orau i chi gychwyn eich taith DofE. Beth bynnag fw'ch man cychwyn, rwy'n addo bydd eich gwobyr Arian yn antur o hanner. Mae'r DofE eisoes wedi helpu miliynau o bobl ifanc i ddisgleirio. Eich tro chi yw hi nawr. Dewch i ni glywed mwy gan rywun sydd wedi bod ar y daith. Hey, I'm Elle, and you lot sat there are basically me a couple of years ago. I've just finished my gold, and you may have already achieved your bronze, so the sections may sound familiar. Silver is your chance to stretch yourself a bit further, so here goes. You have to choose an activity for each of the 4 sections. Physical, skills, volunteering, and then your expedition. You might already be doing an activity that counts, or you can choose to try something new. For my physical, I chose to improve my rowing, but you can choose from a whole load of other activities like these guys. I played netball. We played football. Namaste. Anyway, then you get to volunteer. There's so many ways you can make a difference here, and you'll get to meet some incredible people. And then for my skill, I help teach at my school's debating club. You can pretty much do any skill you want, if your leader approves. My mates ended up doing all sorts, like Cooking. Woodwork. Playing piano. and you get to do a really fun 3-day expedition, exploring some amazing scenery like this. Fel y dywedodd Elle, i gyflawni'ch gwobyr Arian, bydd angen i chi gwblhau 4 adran, gwirfoddoli, corfforol, sgiliau ac alltaith, ond chi sy'n penderfynu sut a phryd rydych yn ei gwneud. Un o'r pethau gorau am wneud eich DofE yw eich bod chi'n creu eich rhaglen unigryw eich hun trwy ddewis pa weithgareddau rydych chi yn ei wneud. Mae'r rhan fwyaf o weithgareddau yn cyfri tuag at eich DofE ac mae yna lawer o bethau gallwch chi gwneud o'ch cartref. Falle bod chi eisoes yn gwneud gweithgareddau a fyddai'n cyfri tuag at eich adrannau. Neu fe allech chi ddefnyddio eich DofE fel cyfle i roi cynnig ar rhywbeth newydd. Bydd yn cymryd 6 mis i chi gwblhau eich adran gwirfoddoli. Ar gyfer yr adrannau corfforol a sgiliau, dywyswch un adran i'w gwneud am 6 mis, a byddwch chi'n gwneud y llall am 3 mis. Bydd angen i chi wneud y gweithgareddau rydych wedi ei dewis am 1 awr bob wythnos yn ystod y cyfnod hwnnw. Chi sy'n dewis p'nai i wneud yr adran gorfforol neu sgiliau am hirach. Beth am ddewis yr un y credwch y byddwch yn ei fwynhau mwyaf. Os ydych yn cychwyn ar y lefel Arian heb wneud y lefel efydd, byddwch angen gwneud 6 mis ychwanegol yn un o'r adrannau hirach, a bydd yn cymryd 12 mis i gyd. Peidiwch â phoeni. Os ydych wedi cwblhau adrannau gwirfoddoli, corfforol a sgiliau eich gwobr efydd, ond bod y sefyllfa presennol wedi eich rhwystro rhag gwneud eich allaeth eto, nid ydych angen cwblhau'r 6 mis ychwanegol yn ystod eich gwobr Arian. Ar gyfer pob un o'ch adrannau, byddwch chi'n gosod nodau ar gyfer yr hyn rydych am ei gyflawni, a byddwch chi'n gofyn i rywun fod yn asesor i chi. Byddwch chi'n dangos tystiolaeth o'ch cynnydd iddyn nhw, ac yn gofyn iddyn nhw ysgrifennu adroddiad ar y diwedd. Os ydych eisoes wedi gwneud eich gwobr efydd, gallwch ddewis i barhau gyda'r un gweithgareddau mwyn gwneud cynnydd pellach arnynt, neu gallwch wneud rhywbeth cwbl wahanol. Cofiwch, gallwch chi ddechrau'r 2 adran ar yr un pryd os ydych yn dymuno gwneud hynny. Gadewch i ni edrych ar bob adran yn fwy manwl. Yr adran gwirfoddoli yw eich cyfle chi i wneud gwahaniaeth. Efallai bod gennych ddiddordeb yn anifeiliaid, neu fynd i'r afael a newid hinsawdd. Neu felly bod chi eisiau codi arian at achos sy'n golygu llawer i chi, o hyfforddi tîm pêl-droed lleol, i gasglu rhoddion o gyfer banc bwyd, neu ddechrau ymgyrch. Ar gyfer eich adran gwirfoddoli, byddwch yn rhoi o'ch amser i helpu eraill a newid pethau ar gwell. Mae gwirfoddoli'n rhoi llawer o foddhad, yn gwella eich hyder a eich annibyniaeth, a gall rhoi cyfle i chi brofi byd gwaith hefyd. Gallwch ddewis o lawer o wahanol weithgareddau ar gyfer eich adran gwirfoddoli, gan gynnwys llawer a gallwch chi gwneud o bell neu o'ch cartref. Mae gwirfoddoli o bell yn rhoi cymaint o foddhad a gwirfoddoli yn bersonol.
Enghraifft, fe allech chi dreulio'ch amser yn codi ymwybyddiaeth am achos penodol, neu'n codi arian i elusen. Fe allech chi ffonio'ch cymydog oedrannus am sgwrs unwaith yr wythnos. Neu fe allech chi gyfrannu at brosiectau ymchwil sy'n cael eu pweru gan bobl, fel cyfri pengwiniad ar gamerau mewn rhanbarthau anghysbell. Ymlaen nawr i'r adran gorfforol. Mae'r adran hon yn ymwneud â gwella ffitrwydd a iechyd. Fe allech chi roi cynnig ar rhywbeth hollol wahanol, neu ganolbwyntio ar rhywbeth rydych chi eisoes yn ei wneud, cyn belled ei fod yn gwella'ch iechyd a'ch ffitrwydd ac yn gwneud i chi symud, o yoga i fynd i'r gampfa, sglefyfyddio i dennis caderolwyn. Gall bron unrhyw weithgaredd dawns, chwaraeon neu ffitrwydd gyfri. A gall gwneud mwy o weithgaredd corfforol rhoi hwb i'ch iechyd meddwl hefyd. Eto, mae yna nifer o weithgareddau gwahanol i ddewis o'r plith yn yr adran hon, gan gynnwys llawer y gallwch chi gwneud yn y cartref. Os ydych chi'n gwneud gweithgaredd gartref, gallwch ddefnyddio api a ffitrwydd i ddilyn eich cynnydd a'i defnyddio fel tystiolaeth ar gyfer eich adran. Gallwch ymuno â thîm, mynd i ddosbarth, neu wneud ymarfer corff ar eich pen eich hun. Eich dewis chi yw hi. Mae'r adran sgiliau yn ymwneud â gwella sgiliau mewn rhywbeth y mae gennych ddiddordeb gwirioneddol ynddo, gan roi hyder a'r gallu i chi ei ddefnyddio nawr ac yn ddiweddarach mewn bywyd. Gallwch ddarganfod rhywbeth newydd, neu gwella eich sgiliau mewn rhywbeth rydych eisoes yn ei wneud. Os oes gennych ddiddordeb mewn maes penodol, gallai hwn fod yn gyfle perffaith i gymryd rhan. Enghraifft, os ydych chi'n teimlo'n angerddol yn ffotograffiaeth, fe allech chi ei wneud fel eich sgil, ac yna ddangos o'r hyn rydych chi wedi dysgu mewn ceisiadau neu gyfweliadau yn y dyfodol. Bydd dysgu sgil newydd yn gwella eich hyder ac yn dangos eich bod yn ymroddedig, brwdfrydig ac yn gallu derbyn her. Mae yna ystod eang o weithgareddau i ddewis o'i plith ar gyfer yr adran sgiliau, o goginio i ddysgu iaith neu offeryn, felly defnyddiwch eich dychymyg. Mae llawer o sgiliau ar gael trwy gyrsiau ar-lein ac yn rhad ac yn ddim. Yn yr adran alltaith, byddwch yn treulio 3 diwrnod a 2 noson oddi cartre. Fel rhan o dîm bach o rhwng 4 a 7 o bobl, byddwch chi'n cynllunio'ch nod a'ch llwybr ac yn gwneud rhywfaint o hyfforddiant i sicrhau eich bod chi'n barod ac yn gwybod beth rydych yn ei wneud. Mae llawer o allteithiau ar droed, ond does dim rhaid iddyn nhw fod. Gallaf gwneud allteithiau ar feic, canŵ, caiac, caderolwyn, cwch hwylio neu hyd yn oed ar gefn ceffyl. Bydd eich alltaith yn gwella eich sgiliau gwetnwch, cyfathrebu, gwaith tîm ac arweinyddiaeth, ond yn bwysicaf oll bydd yn hwyl. Byddwch yn dychwelyd adref gyda bag llawn o ddillad i'w golchi a phrofiad y byddwch yn ei gofio am byth. Ni fydd ar gyfrwng Covid-19 yn eich rhwystro rhag cael profiad DofE llawn. A dweud y gwir, gall y DofE eich helpu i ymgenefuno ar normal newydd, ehangu eich gyfwelion, a rhoi sgiliau a phrofiadau i chi a llagor drysau yn y dyfodol. Bydd yn eich helpu i ddatblygu gwetnwch a chefnogi eich lles meddyliol a chorfforol. Rydych chi'n cael dewis eich gweithgareddau eich hun, felly gallwch chi ddewis rhai sy'n hawdd ei gwneud yn ddiogel wrth gadw pellter cymdeithasol, neu rhai gallwch chi gwneud gartref. Mae yna lwyth o opsiynau i ddewis ohonynt, a bydd gwneud gweithgareddau o bell neu o gartref yn rhoi fi'n buddion i chi. Mae yna ffyrdd hyblyg i gynnal allteithiau hefyd. Felly, pan mae'n ddiogel i wneud hynny, a phan mae canllawiau'r llywodraeth yn caniatáu, gallwch wneud eich alltaith gyda'r holl fuddion ac atgofion y byddwch yn ei cael ar unrhyw adeg arall. Os ydych chi'n disgwyl i wneud eich alltaith efydd, rydym wedi cyflwyno hyblygrwydd dros dro, sy'n golygu y gall eich alltaith ymarfer arian gyfri fel eich alltaith cymhwyso efydd. Felly does dim byd yn eich rhwystro rhag cofrestru ar gyfer eich gwobr arian. A bydd unrhyw un sy'n dechrau raglen DofE y flwyddyn academaidd hon ac sy'n mynd ymlaen i gwblhau ei adrannau gwirfoddoli, corfforol a sgiliau yn cael tystysgrif cyflawniad DofE. Bydd y tystysgrif yn cydnabod eich ymdrechion a'ch cyflawniadau anhygoel, hyd yn oed os yw cadw pellter cymdeithasol, amgylchiadau personol neu hefiau eraill yn golygu nad yw'n bosib i chi wneud alltaith eto. Gallwch ddefnyddio'ch tystysgrif cyflawniad i ddangos eich bod yn ymroddedig gan eich bod yn dyfal barhau gyda'ch gweithgareddau yn ystod amser anodd. Pan fyddwch yn cofrestru i wneud eich DofE, byddwch yn cael cyfri ar ein system ar-lein i DofE. Bydd gennych gyfri i DofE os ydych eisoes wedi gwneud eich gwobr efydd. Bydd eich gwobr arian yn cael ei ychwanegu i'r cyfri gan eich arweinydd.
Ar eich cyfri i DofE, gallwch greu eich rhaglen DofE eich hun. Lan lwyth o tystiolaeth o'r gweithgareddau rydych chi wedi bod yn ei gwneud, a chyfnodi eich cynnydd. Bydd adroddiadau eich asesor yn cael eich ychwanegu i'ch cyfri i ddangos eich bod chi wedi cwblhau eich adrannau. Gallwch ddefnyddio i DofE ar gyfrifiadur neu luniadur, neu ar eich ffôn trwy ddefnyddio'r app DofE. Pam gwneud eich DofE? Mae yna lwyth o resymau i gymryd rhan, gan gynnwys cymryd yr amser i fuddsoddi yn eich iechyd corfforol a meddyliol eich hun, yn ogystal â datblygu sgiliau trosglwyddadwy y bydd cyflogwyr y dyfodol eisiau ei gweld, fel hyder a gwetnwch. Byddwch hefyd yn gwneud ffrindiau newydd ac yn cael llawer o hwyl. Beth sy'n digwydd nesaf? Meddyliwch am y gwahanol weithgareddau hoffech chi gwneud ar gyfer y gwahanol adrannau. Os oes gennych ddiddordeb mewn dechrau eich DofE, siaradwch eich rheolwr neu arweinydd DofE am sut i gyfrestru. Dyma'ch cyfle. Ewch amdani. Diolch am wrando a phob lwc i chi gyda'ch DofE.